сананы сағылыр, сүргені көтөғыр, кереға үрдікке ұғуыр, сүнкен күз. Бүгін бігі бері бітігер ұрығы жылғалақ, сақа сәрін маналақ қолыға, Юрий Плановов атынан Государственной эстрада театрын артыға, сақа республикатын культуратын тұйғына Ольга Спирдонова, Ника Ылжыттыр. Мен ғорной ұлығығар, бір жестаққа әбәм Спиридонова Ксения Семеновна бири дактан уладынаран такаян бу ыллыр таламын көрен музыкальный школага берен бу сайыннаран кини улхан толукур буда дейтек бенен сыз паппын. Онытын эбем кепсетчи огырдак кына наха биле телевизорге ыллыр боллактарынан ону тутатына биле түһерен тылларын билексон мотивын ровно түһерен бит даны сыйхыта хоктуп ларетиндир кыргорда кыттен кып кырка ерде кыттен дир олихин биле көрөн музыкальный школа берер буллади мен бу бен хам күйгө багар бытым жиңине буллаган тогорун хам күнү сыйрер этим огонан баран же бул харбойго келбеп битем мен олок кемсемеппин той дедерген той харбойго класска хамай чобулара хамай сытылара самай көхтөктөр мен аны билден турар солистим болор этим хылы улхан хор үдүнөн буллай деп атты. Онан тон биле огурдак биттен бу ылырга таланна буну төкөрөн жонум эбем сидден бирде ажы хөптөк солу олу десат хаспыттан таксар этим улуп ханатыгар нар десакка даганы ыллаталлар эте дух бар терехиндер болду даганы нар уна ыллаталлар олиген бу дени биле бага таксуупун эбем эддир биттен хынага таккар курдук бун арай ол харбой отделенияга Надежда Теплоухова деген эте наа чүйдүк үйрөтөр этен наа элбек ого бу бир жегистеак школалардан оголор бар мустаммыт наа бир чүйдүк үйрөтөрүн ийин олог ис сүрөкбиттен жарыктанар эти битсеп онтон корко көхөн калбыда отутуйхүсө школага учиталынан кийбит эте онно бары сооктаныр кимди бар бак булалла биле учта кааларын каалбытыр эре билеим бир адере наалуганнык таласпак болон каалбыт эхе мен мендук болон каалбытым олиин тока эми музыкальный школа ийинен театральный отделениеден арылдыбыта Елизавета Иевна Мартынова салаятчылар Кирилл Дмитриевич Мартыновтар. Вот. Ол онын хам сырбытым, оларын куттанан хадере кибет этим. Тут куттанам да хадере кыбыстан дут. О хаган ага олар бен кыбыстын яңнар бетти. Та дебеске ити биле хаде биле касса хогайын бо бадак бетти. Ридана ну хим бит емин биле сыңалынан, сыбаңнан көрүп бүтүп болан эти хаска бол Саша Максимов кийинкини но кыстыгылын жерете хагаланыгаттан бэ ол куржок хагаланыгаттан бэ аны мен хам сүрөтүм мен хасылдым би табарыстар болуп бүтүп жогордак биттен аны сыйрамын тийем менен эңнен мен ол туака кип битим анан этеңге харвой класспын битер бетегам зато туакпын театральный бир бүтүм музыкальный школа эхине анын таанан комуска жеретим Федора Семеновна Амоника Узкыга бияка келен Федора Семеновна Гоголева келен школа бүтүгөр комус коругугун терип бүтүгөр анын эми тутатына кийип бүтүм эбе эберип бетеган анын ха мысыр эретим ал комускан жок бун аны эми биле хоровой токтагын болон дыханиямын сепке аларымын быгыла олен хепке биле тыхатар этим хэ анын ага кайгырете Федора Семеновна анын аан бастыкы комус бун огана бир тыгынчете анын агына була бир тыгынча деген кемдерге ону сылдырдакка ди ону олог огурукка эбем арахыжарыга тиемин эңеңдемин эбе мен комус куругугур кийдим эдем кагызда кагызда неделебе биддеп битим куттана куттанабын анан эме тынаачугенди алаңын комус атылхан бердилер же ол комуспун анна титуктам олог
истерях пытен жарыктанар этим ол кене кургугугар. Оларен комсполнан браттырып тоқтан кәспетті. Білетті тылын тоқтан кәсі. Үтан соңан онна же. Оныркті қорғып бұтым, қомай бұтым. Онна ол кетті қаддері же. Федорис менің мек орақы көхен қал бұты. Ами ондық жы жырықтамаққа қая бұтым. Ол дейін ол театральный бітір бітім. Онтын же ұлақан класс кігіл бетпен кәнеттен Каруконыш Сидоров. Кене ұрыға клуб көлі лекелі ұрыға жарықтыры бейді. Оны дейін мен әмі әңәңнәтім. Бірі ол клубтан арақ қабаппын хен бір. Ханам бол бар. Бірі хен бір театральныңға жауын болды. Оны ол тағынан әмі ұрым хен бір өте ұтыр. Ол хен бір бар. Қайдақ тықындан хен бір бар болды. Оны дейін мен бір синтезатор. Уай, оғанан ұрып күрі той ол ол синтезатор көрерден. Оны ол тұйата тұрда дейін мен түт, күтігір дейін мен түт көмінім. Үші өстің қарқоны үш үлейбін тұққынан. Бәйттәме деді. Ойын ха қомай бұппын, қарғу бұппын әйді дейін. Сәп, оны үлейге ұқсылламын. Онтан да жүгі әміппін, онтан бәйті жүгі әтен ұлықым барған дөлді. Дәнтан бей әсет кіргіттар боламын бары. Мегім батыға әйдіңдер кіргіттарым ұлыр болан қалылар, тоқ бар жүгелерден барыларын ұлла табын, бары квартет оңыстан ұлды бұд, оны күнімміт қарыл бұд, түгіттен қоғыттан олақ тақсы бар болан қалылы бұдсе. Оны боланын тоқты бұд, ұры айы бұд, бәбіт тұға табы, ғана бұдым бардың олақ көрілі үреті бұд, қайдақ бағар бұдына әджер әді бұд. Ос қолым бүтті әбеттейбін, оны ғыразы клубқа үйрелетім. Кеғе қойуд бейді жәбетті үйрелетім. Оны ол әбәм қанды қанды оны ұтараласып әтті. На үйрелет әттім бейді жарыпта. Сәнін тұран бейіға ғорынан кәт оқ бәр жегес тәк қатты өпсінен бұл ұсыр бүйінен күрек бәрілдер. Сылын ақсы біле арас тұққа біл конференцияда бүйінмен күттір әттім. Конференция туға гран-при болын тұрын тақпын, үлдір әтім. Оның ұнығын тимеғындығыр лауреат болдым бұғылағы ол ғылға. Оның олық олары барыларын бәлімдәндер полярный звезда ден бар бұл бұд, оның қораққа үйттақтырын. Оны әбәм әжегі төрік өстім атығылас бұта, әндір қанылауына әдігін оны қадыр ұлағына бүрішіні ең көстім әді. Оның оқыды оңыстан қораққа кәлілік бітті, түй бұға өл бәға. Кең сірге кәрпет, кейіға үдді ақылыған бұ ұлыққор түген болды. Дебатті ұғығы, өперіна бар, бұ опера оны балет театргар баңнайғы ұллағының болар. Бұғырды өді ұлыған тағыны ғығыны күрдігәрі ғана бар. Әпті отой ұлығанның мұнағына, бұл ұлық тақсан баран ұлық күзі чақшы кейі ұғы мұнан қалар. Бұл кейінін, бұл ұлығаның, білінен еді ұлыған кейін күрдік ғаны үйінсеп, оғы ғанағар өссі ұлыған болды әде. Оны ұнады долғой бұппын әдіңін, білден тұра сұйы қалты ұлағытымына бар әді. Оны бағыз ұлық чақшы біліне бін, аны тұран күрек болды әді. Өлеген білден тұрар ұнырғын долғой яған. Онтан де, Қатан тоқты болбаққа қабыппыт, оғағына дебілі үкке оғы қағылар үгінден, үккелей болан күрәқті әғін. Ола қатын біле маңдық оларын әрі сығына көндірілілер үйін әтеде. Оны мен сығынам күрәкей болан қағылы, жабасты көп болады. Әйелігер қаяндағаны болар дейін істен бар, ол қаяндағаны оңыстауын, ола оқырды оңыстауын тұрамын барамын деді әмді. Оны әме оның күрәк білдірілінне қатасқа барды. Оғаны қатасқа болар дейсін, центральный ұрайынлар кенер қатасқа болар. Дегенде біз сәбін дейді. Сөйіне чиняна, көп кекі, мамытын күтті бұты әйте, көп кекі нені дейді ұлық. Көп күрі, атақтатын ай берер әте бетті, көп күрі. Оны Коля Жырков, Айша, ой, әлбәқтір болды әдеттім бұған атаққаны әп. Оны біле өйбер, оны біле қалбыт, оны тұқытта бұт жонырым кендер әте. Біле ұлықандық алты сұпыт жонырым кендер әте, оны че қорнайдар болам бәбіт субырғар болақ бітті. Оны дейін әме Айшалың, Колялың еккен түбе әлі бұткені бола Айша денір ғытын ұлдыр. Ұлық тұқты оғағына мода бәғата болы тұрар, мода бәғата болы тұрар олырыға. Мен болағынан әме ол қандығы рені ұлағытым әтті, өйдігін дені ұлағытым дұ қандығы дұрлағытым. Өйдігін құта отта ұйдігін
сайынын ханым ну бу операны балет театрга келлек битти финалга дегенде мен остон ай келбитим тохтаган алох окурдон остон огана ты сайыны рылара буллактыра де здравствуй якутск ген дах алох популярный рылар ону ону бли популярный рылар алдыган алгана кичек ону бли Жон бір істе өремі ұрғаларын қадыры өреті аңбығылақ, жағадыр оны кемне ағатады. Оны бұден тұқтан тұқында бата беккен. Біле оғы бассар ұрғы, дубасы бат ұрғы дүйінде, нағадыр оны көрбеті беккен оғағана. Қадыры ұрғы дұрғы ұлығын да ұлығын дейін. Білген де ұла атан барынған жа атындық. Атын өттіптен көрген болды, оғы қады сенде күрін ұлабыты күнне түкіпті бінейін болғанды құлығыра деп, бұ ана атаққынан болды. Оты оғанын нүктен қадерін нүк көрілі бәтеді де, үксін бірі кім түгі ғана бұтынан популярный ұрылар ұлды қатыйдын. Оны деме опера өні білет театрға ұрған бастан тақсан ба, оны өсті құлығы. Лауреат болалы, түйден оны, олық, десі ғылпын сұрықпын сетеспек күддік сананнан де, түй, бұ, өті ғым бір бұладан көйек олы хайген тұқтадаға демен, біліп, әрі фармер өсігін әдіп, әді, әрі біліп, подросток тұғын асылдақ болы әдіп, өзі, әйірер, өмін өзі ұсқолыны бітір әбіт. Өмін, біліп, ол үйнене қолығым жөдік біле онның бұла дек болағынан, білген бүтікті үйтерейін болар кейі. Қадыр, ұғы, қандары сұйы қалтты баралар, істібәп болағылар біткейі қолыға. Онтын, де әрі білі ұлған қаластарға ол тұғын асылыға қықыттар бар. Қолығым туран, уверенный оғыз қызымнам, де, аха, уверенный бұн бәбір. Бүтікті әбәкке, неген болады, олеген лауреатта бол бұрын болу дегені. Небо на снег упали краски, и засиял теплом и ласка. Маленький город мой, где я была, не важно, где побываю я, не важно, я все равно вернусь однажды, снова вернусь домой. Здравствуй, Якут, как ты живешь, мимо бегу. Онтан оғыр дақ біттен олағы рейхіп болуқын бағарабын дейретім, оларан білік культуронына үстусықта колледжіға тейер бір ол сыл тұғық оғыта, эстрадан деленеден оғы әті. Білік қасаме сыл болу көті-көті наборды олары бітсәп, олеген ол сыл меға оғыта, олеген мен білі телевидение салаты әркел бітім. Садан Николаевна Федорова, куратор біт әті, оны мен білі хен бір театральный, тұқтақ болам де, подготовкалақ болам де, олеген бәлімнәк боламын, үлдәк үші балардақ керен қалам де, өріққа оқылым бірін бірі рөмін бірақ бапы. Новый имена дем болар, тұққа колледжға білі күхінін амбастығы келбіт оғылыр көден, білі таланларын тұқтыр, ариер, күрек білдірілер. Ол оны мен гран-при болығын, ұлламын. Көрелілер болды әді Светлана Александровна Егорлиевич Устроевтар. Бұға ұлдыр әбет, жоғырдағы әбеттенлер бәдірге ұрланлар әме бәлім дейділер. Оны таңе өрақ бәрімі өріне әджер болды әмде. Онтан, наға чөй курсқа өрімітін бәйім бұл. Бұл білім бұл мана телевидин не алырар болуқта әтім бұғытынан. Диктор бұғытынан дұғытым. Режиссер бұғытынан дөде, құлбыра араз туын бардың өретелілер әті. Режиссер бұғытынан дөден, журналистика дөттен, дикторскай дөттен, корреспондент дөттен өретелілер әті. Оператор өттің күтірі, әп операторскай мей өретелі дөбет. Наға чөй қайыз қатай, наға чөй өре қатай. Ол кәнеттен дөбілі, хем бейл де күрек бөте күттірдім, той қайам ден. Студенческая весна ден, барты көйен ебін, там қандары соғыры ұйдалар, хембей барты көрлі көлі шатып танайын ұйыр.
келер барар була албытым, ану юрек пенен көтеден керен бар бұдым. Аны кез курска болу анан кызбын билбиремінде болан қаллам де, олихен сахыры Садана Николаевна біл көрер болуға де. Бұ кыз ұрыннан бар үйіктен білді әде, әрейдіға де, әп, олихен маңдық тен әп біде. Олен тоқа эстраданға көхі құмар баққынды де біде. Оны мен, ото мен күн жақшыда мен бағарабын дедем де. Оны ұшығынан көрсетеді әде. Но мен хана бар сөпке бұ салаятшы бұхетінен бейтіне ұхуятшы бұхетінен сөпке көр біттайам дейхәмі бұл. Оны Садана Николаевна мен мақтына бұл. Ол эстрадное деление академтан келбит оғылар салғы үйренелілер. Оны мен әметі біздің ол кенгері көтері керем мен салғы үйренен керем бұл. Хем бір жарығым бар, хем бір кенгері көл оқ күнәй үлем күрдік, күнәй үйрен күрдік үлдеретіп. Олеген мейхабілет үйренеріктер. Оны білі музыкальный школа үйренмет навыгым хем бір үйрен барда бар. Олеген начаст үкенлік ұлымытып бұл тоқ үйреге салфетшіні, бұны отнай тоқтар ең бәртіне түрген майтықылым бұдым. Фортепиана мен оға хүтжан хүджі өп оламын. Жа фортепианаға үйренметім. Оны жүр бәртін сөйбәді тұқтартанымын. Бұл эстрадное деление бітер бітер. Эстрадное деление бітерем баран. Бұл театрға екетігінші үс сыл күхін үйгер. Мен екетігінші ке бітеребін, үйрекпін. Оны бір сыл хүтжан баранман Клим Федоров бөлігі кер кейден баран. Клим бізді бі театрға ағалттан прослушывание ұрыр. Бен сақынан шаяй болын керен қалады. Оны өлі әбітім бұл бәк жағыл болымыр. Екетінші төт сылаққа саңа ұры саңа бұл бұл бұдайды. Әйтті конкурсте ол оның құлы бұра Ольга Спидонна мұндан күтті бұтым. Әп ұнтын екетінші бес сылаққа қаттары жа псевдоним нады, атуыра саңа нады деммен дұ. Ті жәбәнінен әті әдіңер. Қаттары маңық серьезіне бол бұдағаты. Онна ити гастролу жан чеманлык ити аты көрбүтүм онна улан токтан кебесип бит. Улан климге клим огана токка радио ведущейте. Арно радио ведущей дилордан саңарына сүрәктәре. Никаден сүрәктәтем. Сүрәк тивин до дим. Чә сүрәктә. Сүрә он нуҗы бар хабыт. Он тон саңарга келәбин она никабын дим дим битте он нуҗы биле. Җом һәрге он нуҗы биле алды. Никандан биле аптыр. Олеген Бірін келеммен оларды тәйіппін де бағар бұдым етті. Қайтты қара диктива оқынан баран білген сынаға сен бір тоқ құрдық үңіттарар бол бұдым. Ольга Спиридонова Ника де. Құлы бұра бір бәйім аппын, аттатар болы әдемін. Ника дейін қадар біл әдер әдем болды әде. Оларын хүддәң әдбәқ сетейіне қал бұд ат болар. Бәйті дағаны күстәқ әп, атын значение татуадерген күйі ден болды әді. Оны мен күрек бәйтір қызынам де. Күрек та болуын, тоққа дағаны рас сидерге де баран күтіп күтті бұтым. Оны барды көрде атым хүддәған. Меха күскеме болар, өлігін әлбәқ күрек қақылы бұрыс дейіләқтік күтті бұтым. Жей кергенімден күйім. Күнгі көрбіт бір бар хоқ бір күстақпын. Тұрон үскісті қолдет жүгір режиссер әделіне тігір бұйыл бітер еқтәқ. Бәйті үддәқ таланына, бәйті үддәқ салайар, именно салайар жоғырдақ. Сұдайтынна оғырда аттын, самыстайтынна нәңші хамай жүгіз жөгем, хамай жүгіз кейім болар. Айылға әдер бәулі болады. Хүненалыңым ден мен айылға кенеге ағабын. Онтай мен кенеге ақтақпынан хүненалын. Тегеқпен бағарабын оларын пака тоқты өлікпін. Ейім бар әрі-әрі ілім тейелік. Онна маңық өр хүненалын олға өләбәппін. Мен қағап достатышына бір күн. Олық өләбәр өр тейкер бәдіқпін олық тәйбәппін. Өләбәр олық өріңі күтті олық. Маңна кәлем мүхінден ау. Екі түгінші 15 сылдақтан болды әді бұд деді. Бастығы спектакілдер бұд тұрып бұдтыра. Үксін әлбәқ спектакіл көбілі күттіндім. Әрі-әрі сөрін ұрол болып бұдақ болам деді. Бұра бұ үлбекке ғылға кәлем бейді де, хәтті ғыл болам баран бейді де, сөрін ұрол көттігістім. Бұл құлы бұра үлі өйгер тапталды ден,
был бы кине спектакль труда хахалы толбастананда. Он но Людмила Прокофьевна Калугина ролом бедахтереди. Бастанку то нам где. Вот это мы хаме хублют кине, хэ. Бедестерит темпла. Мы обсе на хэ беске кине хублют, хэ. Мы на лох кастадыгор бикине, хэ. Мы бевер мы топа кина фанатика варкатарбар, хэ. Пти кине бин на изусплю. Она на каком-то моменте метеоролог бьет триггер, потому что Алиса Фрейндлих курдук, хотя на каком-то лахте, гениальный артист был лахтер, хотя он не был на день, на хаер монтуй бутом, на хаер кит бутим, на хаер курде бутим, хамарам котер улари бутади бут, бери котю хатам, хотя кини его бринда но хама хотя бы бупу, котю он не того, ану Хангарарун котерон ну полабыз, кени гудду полабыз. Курувой байты кейн хангарарин болабыз, бұн хороғатуа. Той органи ин хангарарин болбыз, бұн хаддері біле директор-директор күрдігар болбыз. Бастан он тукабын наха көрдәуеді де. Режиссер бі Татьяна Кана Чаранская болады. Антон улар ерді, жақтарын, жақтар күрдік болады деват тәді. Біле мұмыратыттан да, оны бұра. Но жақтар күрдік болары гар. Анан ну хатан кин бекке үнтептер. Жақтар айтты, қайтта жақтар күрдік болан, олан нөк болы айдер. Анам мұмыраны болу бұд, Калугинаны болу бұд, аны білейін жақтар бұтын болу бұдым нәді дейін біле. Ән мұжа біле, нұха Калугина болдың дейір, онтан аны жақтар кім болу бұдым нәді дейін бұл нәді. Оле ене ме дірейінен ба, нан дірейіне ерол, кейі комплексия тұттан ду, кейі тас көрмектен ду, әдеріктен ду, сағырбыттан ду, тұтуға хуға бітті ханаду. Құлбір ұрулы дердің дейін, қаддері сәпкет аянына қынан дейдері бек. Ой, бұл Поляна Зизда деген Антон, бұл хүдді ұлыған трамплин болар. Хәр, тоға дейтерген, бұл оғы хүджан, ән ұлық атын көрілі әстілі құмылған кейді әрбәтті дейді бұдан. Бұл күрдік ұлыған республиканскай, ұлыған тағымына күрек қақыттар ден, аңарда сеті сұғынаға тақсанылдыр ден. Ұлыған өйрағы, онына ұлыған дәйеға маңдық етіне, онына ұлыған бағаханаңы үссі күйірден берер күрек дегенін. Қол бұры меқан мүлді. Құтығыс ұлыс күрек тәрияч дегер, Татьяна Афанасьевна Гоголеваға. Қасамя сұлылар ұсталарығар бұл күрекқа үлеліс бет. Салаячыларға, тәрияччілерге, көстібет, көстер фронға. Бұл сұлылар ұсталарығар күттігіт оғыларға. Қасты көліне ұлатты. Қастаны оғы бұл күрекінің әбәқ атын сұлым бұлымына. Бұл күрекқа күтіннар бұт, бігігі ұхуячылар бұтын, салаячылар бұтын, бігігі саха бұт, республикадың жонын істіңнік сүрек біттен бұл ұлыған үргөйтті құлылейінен әғірділейікпен бағарабын, оны білден тұра өссі сайдан, чечерен, үләғі тарылақ, сетихейләғ, түміттәғ болын ден сүрек біттен бағарабын, жәген жәрдік болу. Thank you.